Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa, fe fydd yna luniau ysgafn drws nesaf yn y neuad. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Gorffennaf 21. Hefyd fydd y gynhadledd haf yn cychwyn yn fuan ac fydd yr oedfa Gymraeg cael ei gynnal ar Prynhawn Dydd Gwener, Gorffennaf 29 am 3:40 ar Perchedig Dafydd Morris fydd yn pregethu. Fy'n hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gwni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 341 Arglwydd Iesu Llanwd Eglwys a Thlan Ysbryd Dyd y Hun. 3-4-1 gwni eistedd i ganu hon. Fydd o'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 107. Salm 107 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Clodforwch yr arglwydd canis da yw, oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd. Felly dyweded gwaredigion yr arglwydd, yr rhai a waredodd e fe o law y gelyn, ac y gasglodd e fe o'r tiroedd, o'r dwyrain ac o'r gorllewin, o'r gogledd ac o'r deau. Crwydrosant yn yr anialwch mewn ffordd ddi-sathyr, heb gael dinas i aros ynddi, yn ewynog ac yn sychedig, ei henaid a lewygodd ynddynt, yna llefasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, ac e fe a'i gwaredodd o'i gorthrymderau, ac ei tywysodd hwynt ar hyd y ffordd uniawn i fyned i ddinas gyfanheddol, o na folianent yr arglwydd am ei ddaioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion. Cynnes e fe a ddiwalla'r enaid sychedig ac a leenw yr enaid newynog a daioni. Y rhai a breswyliant yn y tywyllwch a chysgod angau, yn rhwym mewn cystydd a hearn, oherwydd anifeddhau ohonynt eiriau Duw a dirmygu cyngor y goruchaf. Am hynny yntau ystyngodd ei calon a blinder, syrthiasant ac nid oedd cynorthwywr,
Yna gweddasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder ac efe ei hachubodd o'i gorthrymderau, digwynt allan o dywyllwch a chysgod angau a drylliodd ei rhwymau hwynt. O na folianent yr arglwydd am ei ddeioni a'i ryfeddodau i feibion dynion. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni'n diolch yn bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod o'r newydd ar sil arall, oedfa arall ac yn galw arna ti i ddod i'n plith ac i weithio yn ein plith ac i fendithio'n hamser. I ni yn ddiolchgar am y fraint o cael dod i'r di ac yn ddiolchgar am y rhyddid sydd i'w gael ac eto o Dduw yma na ryw gaethiwed sydd yn drwm iawn ar ein gwlad ni ac o Dduw bod yna ryddid i ddod i di yr arglwydd i geisio dy wyneb ac i foliannu dy enw. Eto nid yw'r pobl am ddod ac y mwyafrif llethol heb hyd yn oed ystyried y fath bosibilrwydd. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y byd ysbryd ar waith yn peri y byd pobl yn gweld y fraint sydd yn y wlad i ddod i'w wrando ar ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ffrigethu. Ac y byddant yn gweld mai dyma yw'r pethau pwysica mewn bywyd ac y byddi di trwy dy ras yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni'n gwybod nad yw'r byd yn gweld ei hangen o gwbl ac yn gweld mae pethau eraill, pethau materol, pethau amser sydd yn cymryd ei bryd. Ac felly ni'n gweddio byddi di yn dangos beth yw gwacter y byd ac beth yw llawnder yr efengil ac y byddi di yn tywys pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio byddi di ar waith yma y prynhawn hwn a thrwy gydol y dydd yma ac ar hyd y lled ein gwlad byddwn ni yn cael clywed am y ffordd yr wyt ti yn gweithio yn ein plith ni ac y byddi di yn cael y mawl a'r clod. I ni yn cyflwyno'r wythnos sydd yn ein gwynebu ar cyfnod prysur yn ystod y gwyliau haf. I ni'n gweddio wrth i bobl fynd a dod am ddiogelwch, ond hefyd o Dduw am yr oedfaon ychwanegol sydd yn mynd i fod yn cael ei chynnal yma ac mewn amryw lle arall hefyd. I ni'n gweddio Dduw byddi di yn bendithio yr ymdrechion hyn a'r gynhadledd. I ni'n cyflwyno bob oedfa, ond yma'n arbennig yn meddwl am yr oedfa Gymraeg ac yn gweddio byddi di yn dy ras yn peri y byd pobl yn dod i wrando ar y ffordd sydd yn cael ei chyhoeddi, ffordd iachawdwriaeth ac y byddant yn dod ac yn ymateb i'r air di. Felly o Dduw i ni yn gweddio ac yn cyflwyno'r pethau hyn oll i'th ofal di ac yn gofyn am dyfendith ar y pethau yma. Ac yn gweddio am yr ymdrechion yma byddi di yn ei bendithio ac yn dod â clod i'th enw di ac i ti yn unig. Felly ni'n gofyn am yr oedfa hon ac i ni'n gweddio byddi di yma gyda ni nawr ac yn arwain ein meddyliau ni bob yr un. I ni'n gweddio bydd ein calonau yn dyfoliannu di ac y byddi di yn ein helpu ni yn ein gwendid. Felly tywalt ysbryd arno mae diogela ni nawr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
ni gan i am rhif 373, 373, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd, a'r noswaith drom a nesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd. 373, gen i sefyll i'w chanu. Byddai wy'n testyn o'r salmau. Wel, mae'r salmydd yn cychwyn ei salm gyda'r dymuniad o foli yr arglwydd, clodforwch yr arglwydd, canis da yw oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac mae e am i bawb ymuno yn y gan, hyd yn oed fwy na gair pawb, dyma beth mae'n ei olygu, ond bydde fe'n golygu holl ddynoliaeth i ymuno yn y gan o foliannu yr arglwydd. Ac onid oes gan yr holl fyd le i foli Duw, ac wrth i ni ystyried adnodau fel y ffaith bod yr arglwydd yn glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Mae'n anhygol i feddwl am yr holl fendithion tymhorol. Y rhai sydd yn cysau yr arglwydd, eto gyd mae Duw yn glawio ar yr anghyfiawn a'r cyfiawn. Y rhai sydd yn codi dwrn i fyny ato, y rhai sydd yn troi at gyrfyddau eraill a diwiau eraill, mae Duw dal yn ei drigaredd, yn glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Mae'n rhoi bendithion ar ben bendithion i bob yr un. Y rhai sydd yn gwrthod gwrando, rhai sydd yn mynd ei ffordd ei hunan, eto gyd, mae dal yn caniatáu iddynt fwynhau ei fendithion. Mae'n rhyfedd yn diwe. Rhai sydd wedi troi cefn yn llwyr ar Dduw, efallai rhai oedd yn gwybod yn well ac yn gwybod rhywbeth am ffordd iachawdwriaeth ac wedi troi cefn, ac eto mae Duw yn ei bendithio gyda bendithion, yn darparu ar eu cyfer nhw, yn rhoi bendithion iddynt, yn rhoi digonedd o bob dim, o'ch y greadigaeth,
arogleuon, planhigion, cwmnïaeth, perthnasau a chyfeillion, pob math sydd ei hangen. Ac mae'r salmydd yn galw ar bobl i roi'r mawl yma i Dduw yn gwbl haeddiannol i Dduw. Pam? Achos mae'n dweud canis da yw. Duw yw ffynhonnell pob daioni. Ac os ni'n gallu meddwl am unrhyw beth sydd yn dda yna, i chi'n gallu ei olrhain yn ôl at yr arglwydd bob tro, mae pob peth da yn dod ohono ef. Ac mae'n dweud oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Nid oes amser wedi bod pan nad oedd trigaredd Duw yn bodoli, ac ni fydd amser pan na fydd trigaredd Duw yn bodoli. Ond mae'r salmydd yn rhoi gymaint o reswm i'r Cristion i foli Duw. Mae yna ddigonedd o resymau gan y byd i foliannu Duw, ac dydyn nhw ddim. Ond dyma falle y prif reswm sydd gan y byd, heb sôn am yr holl fendithion, a'r holl trigareddau, mae'r ffaith ei fod ein caniatau iddynt, parhau i fwynhau y pethau yma, pan yma nhw'n troi cefn arno. Ond mae gan y Cristion gymaint yn fwy i foliannu Duw. Felly o na foliannant yr arglwydd am ei ddaioni. Clodforwch yr arglwydd canis da yw. Digon o le i glodfori Duw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y crwydro yma sydd yn yr anialwch. Yn gyntaf, yn ôl cychwyn y salm, yna mae yna cri o'r galon yn dod ymhellach ymlaen ac yna'r can o fawl i orffen. Wel, yn gyntaf, crwydro. Y bedwaredd adnod a'r bumed yn y salm yma. Crwydrasant yn yr anialwch mewn ffordd ddi-sathr, heb gael dinas i aros ynddi, yn newynog ac yn sychedig ei henaid a lywygodd ynddynt. Nawr, mae'r disgrifiad sydd fan hyn yn un erchyll o rai sydd yn mynd ar goll yn yr anialwch. Mae'n darlun siŵr o fod i ni gyd yn ymwybodol ohono, wedi dychmygu, falle bod chi ddim fel fi, ond falle wedi gweld neu darllen am sefyllfa tebyg, neu wedi gwylio rhyw raglen deledu yn dangos rhyw raglen ddogfen, neu falle yn dangos yr rhai sydd wedi mynd ar goll yn y diffeithdir yn yr anialwch. Dwi wedi darllen am rhai falle yn Australia ac yn mynd ar daith, ac falle'r car yn torri lawr ar hyd y ffordd, ac yna mynd allan o'r car i chwilio os oes yna rhywbeth i helpu, ac o fewn eiliadau maen nhw'n gyfan gwbl ar goll, wedi mynd yn llwyr ar goll, ac yna'n cael ei darganfod wedi marw dyddiau ymhellach. Oherwydd natur y diffeithdir, y darlun sydd yma o'r anialwch yn Arabia, a y darlun o bobl sydd yn crwydro o un fan i'r llall. Yn yr anialwch, byddai pobl yn cerdded yn gyntaf ar hyd y lonydd, pe bynnag byddai'r lonydd yn y fath anialwch yn y dyddiau hynny. Mae anau falle gafodd ei droedio yn aml, falle bod yna rhywbeth wedi cael ei osod, ond y broblem yn yr anialwch honno oedd pan bydd yna chwa o wynt yn dod, neu storm, mi fyddai'r tywod yn cael ei chwythu ar draws y lôn. Ar eiliad mae'r tywod yn cael ei chwythu ar draws y lôn, yr oedd yn peri nad oedd modd gweld y lôn mwyach, ac ym hyn amser byr byddai yn amhosibl gwybod ble'r oeddech chi. Ac yna mi fydda'r rhain oedd yn wreiddiol yn cerdded ar hyd y llwybr yn ffeindio ei bod wedi crwydro ymhell o'r llwybr. Mae'n ddarlun erchyll i fod ar goll mewn man mor anghysbell, ac allwch chi ddychmygu'r haul tanbaid, ac o fewn oriau mi fydda blinder llethol yn dod i fewn ac yna syched, ac cyn diwedd un diwrnod byddwn ni'n tybio, byddwch chi'n agos at farw, byddwn ni'n meddwl, ar ôl yr ail ddiwrnod, os byddwch chi yn goroesi yn ar trydydd yn sicr, mi fyddwch chi yn marw yn y fath amgylchiadau. Wel, mae'r adon dweud crwydrasant yn yr anialwch, mewn ffordd ddi-sathr. Byddant yn rodio ar hyd llwybr, nad oedd yn lwybr, yn ddi-sathr, heb ei droedio i roed o'r blaen, ac yn mynd o un lle llall, ac efallai mynd yn gweld ôl ei traed am gyfnod, ond mi fydda hwnna'n diflannu ymhen ychydig. Ac byddai sawl un wedi bod mewn sefyllfa tebyg yn ffeindio hunan yn unig iawn. Neb yno i'w helpu. Pob man yn edrych yr un peth, heb gael dinas i aros yn ddim, mae'r salmydd yn dweud. Dim un lle i fynd iddi, dim dref, dim dinas. Mi fyddwch chi'n dychmygu, ond mi fyddwch chi, petai chi mewn sefyllfa tebyg yn ffeindio chi'n mewn anialwch ar ben eich hun,
A neb i'ch helpu chi, neb i'ch gyrru chi ymlaen, neb i roi cyngor i chi, adael chi aros fan hyn, adael chi aros fan draw. Neb yno o fewn golwg, ac mi fyddwch chi'n dyheu am cael gweld rhyw arwydd o adeiladau, neu beth bynnag, rhyw dref neu ddinas, beth bynnag yn yr anialwch, ond dim byd i weld, efallai am filltiroedd. Dim cysur o unrhyw gyfeiriad. Mae'r 5 adnod yn mynd ymlaen yn newynog ac yn sychedig ei henaid a lewygodd ynddynt. O, mae'n dorcylonus. Dim un yn dymuno bod mewn sefyllfa debyg. Chi'n gweld rhai, mae yna rhaglenni'n does i gael nawr lle mae'n dangos pobl yn trio rhoi cyngor i chi ar sut i oroesi mewn sefyllfaoedd tebyg. Ac mae'n rhyfedd o beth i feddwl, wel pam byddwch chi'n rhoi eich hunan yn y sefyllfa yna yn y lle cyntaf? Nawr dwi'n gwybod efallai gallech chi ddweud, wel os ydych chi mewn awyren a bod yn dod lawr, wel mae'n rhoi syniad i chi o sut i oroesi. Ond ar wahân i hynny allai'ch sicrhau chi, does dim bwriad gen i fy ngosod fy hun yng nghanol anialwch, ac felly dwi ddim wir am ddysgu'r sgiliau hynny achos mae'r ystyried yn beth erchyll i fod mewn lle anghysbell, tanbaid o boeth ac heb ddŵr yn sychedig. Mi fyddwch chi'n teimlo, ond i fydda fe yr ymdeimlad hynny bod marwolaeth sicr yn mynd i ddod, ond bod yn dod yn raddol. Ond y darlun sydd gan y salmydd, mor erchyll yw'r un corfforol, mae'r un ysbrydol llawer gwaith. Ac y sefyllfa ysbrydol sydd fan hyn, mae yn fwy trychinebus. Dyma chi ddarlun o Bechadur. Pechadur yn byw yn yr anialwch, yn y sychdir. Mae'r niferoedd yn fawr o rhai sydd fel hyn yn y sefyllfa yma. Pob un ohono ni wedi cael ein geni ar y llwybr yma, y llwybr tragedi'r sefyllfa. Mae pobl yn crwydro yma thraw yn yr anialwch erchyll yma, ac ddim yn sylweddoli bod nhw'n mewn anialwch. Dyma yw bywyd iddyn nhw, maen nhw'n cario ymlaen, maen nhw'n meddwl mai dyma sydd i fod, ond ddim yn sylweddoli difrifoldeb y mater. Ond yna, mae yna ddydd yn dod, falle pan bod yna rai yn dod yn ymwybodol trwy'r ysbryd glân, ac mae yn agor i llygad iddynt weld ble maen nhw. A nawr yn gweld y tir o amgylch, ac mae yn dod fel rhywfaint o sioc efallai bod y amgylchiadau, mae'n anodd dweud be fydda'r amgylchiadau, bydda Duw yn ei ddefnyddio i beri i bobl i weld hyn. Ni'n siarad gyda rhywun bore yma'n dweud marwolaeth, rhywun agos o'r teulu, a berodd iddyn nhw i ddechrau ystyried. Falle rhai erioed wedi ystyried marwolaeth o'r blaen, ac yna mae rhywun agos o'r teulu yn marw, ac yna maen nhw'n eistedd lawr y meddwl ac yn tybed pa le mae'r person yna nawr. Maen nhw yn y bedd, maen nhw o dan y ddeiar, ond ble mae'r enaid yna wedi mynd, a dyna aberodd i'r person yma dechrau ystyried pethau trygwyddol, ac i ddechrau ofni, ac i ddechrau sylwi ei bod nhw yn yr anialwch, ei bod nhw'n mynd o ddydd i ddydd. Ac onid yw dinasoedd falle rhoi darlun i chi o beth y mae anialwch fel. Chi gallu mynd lawr y strydoedd, ceir ym mhob man, pobl ym mhob man, a prysurdeb bywyd, a neb wir ar lawer o ddiddordeb yno chi ac materion chi. Neb wir eisiau gwybod dim byd amdano chi. Ni'n darllen am rhai gwledydd yn ddiweddar am hyd yn oed cymaint o ddifaterwch sydd, lle mae yna rhai efallai wedi cael eu taro gan gar mewn rhai gwledydd yn y byd, ac y mae pobl yn ei gweld nhw ar y llawr, ac yn ei gadael yno. Ac yn gadael iddyn nhw farw. Mae yna sawl un o'n i'n darllen yn ddiweddar am bobl, mab rhyw berson a gafodd ei daro gan fws, ac yr holl bobl, y gyrrwr wedi weld ei adael ar y llawr, person o'n cwmpas. So mae crefyddol hefyd pan maen nhw'n gadael nhw ar y llawr, ac yn meddwl bod nhw'n heiddi bod yno. Ac dyna yw'r rhai gwledydd yn ystyried y beth ydyn ni ddim llawer gwell fan hyn. Gallwch chi gerdded lawr y stryd fan hyn, ac mae e fel mynd mewn i'r diffeithwch. Does dim ots gan bobl amdano ni, ac yna i ni'n byw o ddydd i ddydd, ac yn mynd o dechrau'r dydd a diwedd y dydd, ac y mae e fel diffeithwch erchyll. Ni'n gweld fan hyn nad oes yna ddŵr a bwyd sydd yn bodloni, ond nid yna i chi ddisgrifiad beth sydd yn eich bodloni. Chi sydd dal heb gredu fan hyn, beth sydd wedi'ch bodloni chi yn ddiweddar. Gai ofyn i chi hyd yn oed dweud am eiliad, a oes yna unrhyw beth sydd wir wedi'ch bodloni eich enaid chi. Be bynnag yw'r pleserau, neu be bynnag eich gwaith chi, neu be bynnag i chi yn ei fwynhau, pethau chi'n ohoni sydd yn eich bodloni chi, a ydyn nhw wir wedi bodloni. Y darlun fan hyn o'r diffeithwch yw nad oes ganddoch chi fwyd na diod sydd yn eich bodloni. Chi methu gweld y llwybr,
Nid ydych chi'n gwybod pa le i droi, dyna i chi ddisgrifiad o'r rhai. Dydyn nhw ddim yn gwybod ble i droi, dydyn nhw ddim yn gwybod i bwy i ofyn am gyngor, dydyn nhw ddim eisiau gofyn i Gristnogion, dydyn nhw ddim yn gwybod ble arall allan nhw fynd am help, ac yma nhw mewn cyflwr erchill, mewn diffeithwch. Mae mor anodd yn y byd gwybod beth sydd yn iawn a beth sydd yn anghywir. Ond ydyw yn drychinebus i'r pobl sydd yn y byd. Maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd ac falle eisiau gwybod beth sydd yn iawn i wneud. Ond ble allwch chi droi i ffeindio'r hyn sydd yn iawn? Beth sydd yn gywir, beth sydd yn anghywir? Pan ych chi'n trio penderfynu os yw rhywbeth yn dderbyniol a'i ffeindio, i ba le chi'n troi, chi ddim yn gwybod ble i droi, chi ddim yn gwybod pwy gredu bellach. Ac mae'r sydd yma o'r rhai sydd yn yr anialwch. Ac bys ni'n tybio o'r rhai sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol fel yma ni'n plith ni, yma'r unigrwydd yn gwbl llethol. Achos yma yna rhyw elfen hyd yn oed fwy dwys yn y ffaith nad ydych chi am dderbyn yr hyn sydd yn cael ei gyhoeddi fan hyn, ac eto chi ddim yn gwybod pa le i droi, chi ddim yn siŵr pa beth i wneud, mae'r byd yn galw fan hyn, mae'r Cristnogion yn galw rhywbeth fan hyn, chi'n gweld Cristnogion eraill yn byw mewn rhyw ffordd bach rhyfedd iawn, ddim yn wahanol iawn i'r byd, ac mae yna gymaint o ddryswch, ac chi'n meddwl, beth sydd yn iawn, beth sydd yn gywir, mae e fel teimlad o fod yn yr anialwch yn gwbl unig, dydych chi ddim yn gwybod pa le i droi am help. Ac yna mae'r anobaith yn dod i fewn, a chi ddim yn gallu gweld diwedd i'r holl beth. Ac fel yr rhain yn yr anialwch, efallai chi'n chwilio, ac yn chwilio am y llwybr, ond y methu ei weld. Gai ofyn ydych chi fel hyn? Yr ymdeimlad yma o chwilio a chwilio, ond methu dod o hyd i bwrpas. Dydych chi ddim yn gallu derbyn y cysur o unrhyw fan. Dim cysur o gyfeillion, dim cysur o deulu, yn trio cysuro, ddim derbyn unrhyw gysur. Efallai am eiliad, i chi'n meddwl eich bod yn gallu gweld y lôn yn yr anialwch. Efallai yn meddwl eich bod wedi gweld pwll o ddŵr, neu rhywbeth i'w fwyta. Chi'n bod, efallai bod yna gyfnod yn eich bywyd chi wedi gweld ryw oleuni o obeth. Efallai bod chi'n teimlo ryw gysur. Ond yna mae'r cysur yna'n profi fod yn ddiwerth. Mae e'n rhithlun, y mirage yma. Allai ddim dychmygu dim byd gwaith na bod yn yr anialwch ac yn dyheu am ddŵr ac yn dyheu am fwyd ac yna chi'n gweld rhywbeth pen draw ac yna chi'n agosau ato ac yn ffeindio nad yw e'n ddim byd o'n rhithlun. O, mae hwnna siŵr fod yn erchill o beth ac i weld mae tywod oedd e wedi'r cyfan ac rhyw dric ar y llyged ac ar yr ymenydd ac yna'r siom yn taro a'r unigrwydd yn dod i fewn unwaith eto a'r anobaith o feddwl bod yna rhyw gysur i chi ac yna dim cysur wedi'r cyfan. Ac yna'r ymdeimlad o syched a newyn yn peri eich bod yn teimlo fel llewygu. O, mae hwnna rhywbeth peryglus ond yw yn yr anialwch. Ydych chi wedi bod yn y fan honno? Neu gai ofyn ydych chi yno nawr? Ai dyna disgrifiad? Bysa ni'n tybio bod hwnna'n ddisgrifiad teg o mwyafrif sydd yn cael ei magu o leia ar aelwyd Cristnogol ac o dan cliw yr Efengil. Yma'r frwydr yno, ac yna fydd hi. Pa bynnag mor bell y byddwch chi yn crwydro, mi fydd y frwydr yno. Ac gallech chi ddweud, byddwch chi'n dweud, dyna anffodus i chi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, oherwydd i chi'n mynd i cael bywyd o'r ymdeimladau yma, a'r rhedeg i ffwrdd o'r ymdeimladau yma, ac y teimlad yma o'r anialwch yn llethol, a'r unigrwydd, a'r syched, ac yn trio lleddfu fe gyda rhywbeth arall, ond ddim yn bodloni. Ac yna i glywed bod hwn yn mynd i bara oes, a mae yn mynd i fod yn rhywbeth yn para oes, ond chi'n gweld bob tro i chi'n teimlo'r unigrwydd yna a'r ffaith eich bod mewn anialwch, y mae e'n ras, y mae e'n drigaredd Duw ei fod yn eich atgoffa chi. Mwy na mae byd yn ei gael, y mae e'n eich atgoffa chi, mae dyma yw'r ffordd iawn. Ble ydych chi arni? Ydych chi yn y fan honno nawr, neu yn deffro yn y bore, ac yn byw y dydd, ond yna'n teimlo eich bod yn yr anialwch. Ac yn byw y dydd ac yn mynd i'r gwaith, eto gyd ar unigrwydd yr ofn yr anobaith yn taro. Ac wrth rando ar bregethu hyd yn oed, a does dim cysur fan hon chwaith, ac i chi meddwl, does dim un o cysur yn dod fan hyn, gwrando heddi. Mae'n weld os oes na rhyw gysur i mi yn y pregethu heddi, ac yna mae'r pregethwr yn pregethu ac mae'n neud y sefyllfa'n waith. Ac mae'r teimladau yn dwyshau, ac mae'r unigrwydd yn cynyddu, ac mae'r teimlad o lewygu yn cynyddu hefyd.
yn eich cyflwr trienus. Mae yna obaith. Dyna yw y profiad y mae ceisiwr yn ei gael. Dyna beth allwn ni ddweud wrth chi yw'r darn cyntaf yma o'r salm, yw'r man cychwyn. Yr un sydd wedi gweld ei bechod a'i gyflwr. Dyma'r profiad, yr bwlch yr argyhoeddiad. Dyma i chi ddisgrifiad o beth y mae e fel cyn dod i gredu. Ac felly dyna'r gobeith, mae yna obaith, os ydych chi wedi teimladau hyn, ac i chi yn fadlon ceisio, wel dyna i chi arwydd o waith yr arglwydd yn cychwyn yno chi. Wel, symudwn ni ymlaen i cri y galon, achos dyma beth sydd yn naturiol yn digwydd yn y 6ed adnod. Yna y lle fasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder, ac efe a'i gwaredodd o'i gorthrymderau. Chymod fel y ddafad i chi, siwr o fod wedi darllen y llyfrau yna o canol Cymru ac yr hanes o'r bugail yn gofalu am y defaid ar y mynyddoedd hynny yn yr tiroedd uchel. Ac yna falle bod y ddafad yn syrthio dros rhyw glogwyn ac yna rhyw silff ar y mynydd ac i fod yn yno ac ddim yn gallu symud naill ffordd neu'r llall ac mae'r ddafad yn crio, yn llefen. Ac yna mae'r ffermwr yn dod ac mae'n gweld y ddafad ar y glogwyn ac ar y silff ar y glogwyn ac mae'n ei adael, a byddwch chi'n meddwl pam i fod yn ei adael, wel mae'n gadael y ddafad yno. Oherwydd mae am i ddafad i flino ac i beidio ac brwydro, achos petai yn mynd lawr i nôl y ddafad wrth iddo fe fod yn llawn nerth, yna mi fydda'n peryglu'r ddau ohonyn nhw ac yna gallen y ddoi syrthio i'w marwolaeth. Ac felly mae'r ffarmwr yn aros i'r ddafad i eistedd ac yna i orwedd ac yna i beidio crio gymaint. Efallai bydd yn clywed y gri, ond y mae yn wan. Falle dyma i chi math o gri i ni'n sôn amdano fan hyn, pan bod y cri o'r fath mae e'n gwybod nawr yw'r amser i fynd i'w achub. Ac felly yma hefyd, fel yr enaid yn yr anialwch, yn crwydro bob man i bob cyfeiriad. Mae'n chwilio, mae'n galw efallai, ac yn ymdrechu, ac yn ceisio datrys y broblem yn ei nerth ei hun. Ac mae'r rhai yn dydyn nhw'n trio cyflawni'r ddedd a gweithredoedd da ac yn meddwl, dyma'r ffordd dwi'n mynd i gallu gwella fy hun, dyma'r ffordd dwi'n mynd i gallu wneud os na i fyw bywyd Cristnogol, os na i fyw bywyd hyd yn oed efengyledd, os na i fynd a rhoi tractiau allan i bobl, os na i wahodd bobl i ddod i'r cwrdd, os na i ceisio byw a cadw'r sabod, yna fe fyddai siŵr o fod yn dod yn Gristion. Rhai yn trio crefyddau o bob math ac yn rhoi bywydau i helpu eraill ac yn mynd o le i le ac yn treulio oriau diri yn helpu pobl sydd yn llai ffodus. Mae rhai fan hyn efallai wedi trio gwrando, wedi trio darllen Gaerdyw, chi wedi trio gweddio, efallai wedi trio gwneud y safiad yn eich gwaith. Chi'n bod, mae'na rhai yn meddwl mae gwneud safiad sydd yn achub nhw. Efallai yn yr ysgol neu efallai yn y coleg i chi wedi gwneud safiad, i chi wedi gwrthod mynd gyda'r byd i gwahanol llefydd nhw, a chi wedi gwneud y safiad a chi'n meddwl mai dyna beth sydd yn peri eich bod chi yn dod yn Gristion, ond yna mae'r anobaith dal yno, a does dal dim heddwch. Oherwydd i chi'n dal fel y ddafad yna yn ymdrechu yn eich nerth eich hunan, ond fan hyn disgrifir llef sydd yn cael ei chlywed, llef un yn gweiddi o anobaith llwyr, un mewn cyfyngder, ac nawr mae yn lef ar yr arglwydd, efallai o'r blaen y llef yn galw ar eraill, efallai yn chwilio am help o bob cyfeiriad, efallai yn llawn ymdrechion, ond ar ôl ychydig mae'r gwanhau yma'n digwydd ac mae'r llef yn mynd yn dawelach ac yn dawelach, ond o'r diwedd mae'r llef yn cael ei gyfeirio i'r man cywir ac mae ar yr arglwydd, yna y lle fasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder ac efe a'i gwaredodd o'i gorthrymderau. O, be bynnag y ddigwyddodd ynghynt, nid ar yr arglwydd y lle fasant, ond nawr i ni'n gwybod does dim lle arall i fynd. Efallai o'r diwedd, chi'n meddwl falle bod yna rai fan hyn wedi bod yn ymdrechu pob math o bethau, neu falle wedi bod yn trio i gorau, ond o'r diwedd i chi wedi dod i'r fan, i chi wedi colli'r holl nerth, i chi ar fi'n llewygu. Ac ef yn unig sydd yn gallu helpu, ac mae'r cri yn un dawel ac yn un wan iawn. Sa'n gwybod os dwi erioed wedi clywed am unrhyw un sydd wedi dod i gredu sydd yn llawn hyder. Sa'n credu bod fi erioed, wel dwi wedi clywed tystiolaeth rhai ac maen nhw'n llawn hyder ac mae'r rhaid i fi ddweud dwi'n amen fawr iawn os nhw erioed wedi dod i gredu yn y lle cyntaf.
Ond pan chi'n clywed tystiolaeth rhywun ac yn dweud sut maen nhw wedi dod i gredu, chi'n gallu dirnad y peth trwy ddweud pan maen nhw'n disgrifio yr gwendid, yr anobaith, yr unigrwydd, yr ymdeimlad ei bod yn marw yn yr anialwch, ddim yn gwybod pa le i droi, methu gweld y ffordd, methu gweld y llwybr, ac yna o'r diwedd y mae'r cri yn dod, a bron iawn doedd dim nerth i alw, roeddech chi ar eich gliniau, roeddech chi bron ar y llawr yn llwyr, ac mae'r cri yn un dawel. Falle dim llais ar ôl, ond o leiaf mae'r alwad am help at yr arglwydd. A dyna i chi gysur i wybod pa mae'r alwad ar ei wanaf, mae'r arglwydd yn ei glywed falle yn y byd. Os oes rhywun yn galw'n wan, does dim llawer o beth gyda chi i wrando. Mi fyswn ni'n tybio yr rhaini, yr rhai oedd wedi cael ei taro gan fws yn y gwledydd hynny, mi fydden nhw wedi gweiddi nerth i pen, a mi fydde pobl wedi clywed nhw, ond yna mi fydden nhw wedi gweiddi farwolaeth. Mae'n erchyll y darlun yn ofnadw sut oedd rhai wedi gweiddi ar o 3-4 awr ar stryd brysur, a miloedd o bobl yn cerdded heibio ac yn marw ar ochr y pafin. Ac mi fydden nhw ar y cychwyn yn gweiddi nerth eu pen ei rwy'n i helpu, ond pawb yn gwrthod. Ond fan hyn, pa mae'r gri ar ei wana, pa mae'r llef yn wan, y cysur yw mae'r arglwydd yn clywed rheini, dyna'r rai gorau i glywed. Falle eich bod yn teimlo eich bod wedi bod yn yr anialwch am hir, ond mae yna gysur. Mae'r arglwydd yn gwybod yn union pa adeg i ddod. Bron iawn allan ni ddweud hyn, wel yn sicr allan ni ddweud hyn. Mae'r arglwydd yn aros i'r alwad, i'r llef, i'r cri i fod ar ei wana. Dyna beth sy'n ni'n dadle. Dyna pryd mae eisiau gweld. Dyna pryd fi Duw yn dod ac yn ymyrryd ac yn ymestyn ei law ac yn helpu yn yr sefyllfa yw pan y bydd y gri yn wan. Pan y byddwch chi yn dod i'r pwynt lle ydych chi ddim yn gwybod pa le i droi ac chi wedi trio pob dim ac yn y diwedd chi'n dweud dim ond ti sydd yn gallu helpu. Felly y llefasant ar yr arglwydd. Dyna mae am yn ei wneud. Y gallwch ddychmygu yn crwydro o fan hyn i fan draw a dim nerth ar ôl. A dim llais i alw am help. Ar fi'n llywygu. Dyna chi erchill. Pethau chi'n llywygu yn yr anialwch. Byddwch chi'n ofni na fyddwch chi'n deffro eto. Achos siwr o fod byddwch chi ddim. Pethau chi'n llywygu yn yr anialwch tanbaid. Yna siwr o fod marwolaeth sicr fyddai ymhen chydig oriau. Mi fyddwch chi'n marw yn y fan ar lle. A fyddwch chi byth yn deffro. Felly mae'r rheini yn yr anialwch yn cysau ystyried llywygu. Nyn nhw unrhyw beth i rwystro'n ar llywygu. A dyna beth sydd angen i chi fod, bod chi'n teimlo, os na fyddai'n cael fachub nawr, yna cael fachub byth, fydd e byth yn digwydd, fyddai'n marw yn fy mhechod. Ac felly pan mae'r fath gri yn dod, yna i ni'n gweld y cymorth yn dod. Fel yr darluniau hynny o'r rhai sydd wedi mynd ar goll, allwch chi ddychmygu pan maen nhw'n clywed sain yr hofrennydd yn dod. Ac mae'r goleadau yn dod os mae yn y nos yw neu yn y dydd. Maen nhw'n gallu gweld yn dod a clywed y sain a maen nhw'n chwifio ac maen nhw'n galw am help a maen nhw'n dod lawr. Dyna chi ryddhad. Dyna chi lawenydd i weld rhai yn dod i'w hachub. Wel, dyna beth y mae'r Cristion yn ei brofi. Falle mewn oedfa, falle pan mynd gatref, ond pan mae'r arglwydd yn agosau atoch. Dyma be mae'r adnod yn dweud. Yna y llefasant ar yr arglwydd yn ei cyfyngder ac fe a'i gwaredodd o'i gorthrymderau. Dyma yw'r gobaith. Mae'r Iesu yn agosau. Pan i chi yn dod ac yn gweiddi ac yn llefain ar yr arglwydd, mae e'n dod. Ond mae'r rhaid i'r lef fod fel hyn. Mae'r rhaid i'r llef fod ar ei wana bron iawn. Mae'r rhaid iddo fod pan i chi'n gweld does dim ateb arall. Mae'r rhaid iddo fod ar yr arglwydd, nid llef cyffredinol, nid llef yn gweiddi, wel os oes yna ddiw, os oes yna gyrefydd neu rhywbeth fel hyn, mae'n rhaid dod at yr arglwydd, mae'n rhaid crio allan, a mae'n rhaid gweiddi. Ond pan mae'r gri o'r fath, yna yr ateb yw i fe a'i gwaredodd o'i gorthrymderau. Wel, gydewch chi ni symud ymlaen i'r can o fawl, mae'r salmydd yn llawn rhesymau pam y dylsem foliannu'r arglwydd. Mae'n dweud a'n gwaredodd, yr arglwydd Iesu Grist sydd yn ein gwaredu ac yn ein hachub. Mae'r pechadur yn yr anialwch oherwydd ei bechod, ac mae'r pechod yma yn ei ddallu, yn peri fod yn farw yn ysbrydol. Mae pechod yn rhywbeth erchyll, mae e'n rhywbeth sydd wedi effeithio pob un a aned wedi cael ei lygru gan bechod, ac mae bywyd a cymdeithas yn peri fod y cyflwr yma'n gweithygu ac yn cynyddu. I ni'n gweld difrifoldeb y peth, ac wrth i ni fynd yn hun, i ni'n dod yn fwy o arbenigwyr yn ein pechod, ac mae'n peri'n bod rhaid i fod. Allwch
chi ddychmygu tywyllwch ac yna mae'n mynd yn fwy tywyll ac yn fwy tywyll nes bod chi ddim yn gallu gweld dim byd. A dyna'r cyflwr y pechadur, methu gweld ac methu dirnad dim, methu gweld pwrpasau Duw mewn bywyd, i chi ddim yn gallu gweld ôl llaw Duw mewn bywyd. A chi falle sydd wedi profi o'i ragluniaethau fe, chi sydd wedi profi o'i rasisau fe, i chi ddim yn gweld ôl llaw Duw. I chi meddwl ta lwcus oeddech chi. I chi meddwl mae damwain a hap oeddech. I chi'n meddwl, wel dyna ni, mae pobl eraill i cael rhywbeth tebyg ac felly gariau i mlaen yn fy mywyd i. Ac felly chi ddim yn gweld ôl llaw Duw. Chi methu dirnad y pethau yma, ond yr Iesu sydd yn delio a'n holl anghenion ni. Dyma beth sydd yn digwydd fan hyn, i'r un sydd yn y fath cyflwr yma'r Iesu yn dod ac yma yn eich gwaredu chi, mae'n eich achub chi, fe a'n gwaredodd ni o'n cyflwr trienus ni. O, i ni'n darllen yma, dyma be mae'r salmydd yn dweud, mae'r arglwydd yn eich achub chi o'r fath cyflwr, mae'n tywys chi, beth yw'r emyr ni, pan oeddem ni mewn carchar tywyllt i, rhoes di'n oleuni nefol. Dyna beth sy'n digwydd, mae'n dod, mae'n rhoi goleuni ni, mae'n tynnu ni allan o'r pydau werchill ac mae'n rhoi ni'n traed ar y graig. Dyna beth yw cael eich gwaredu, dyna beth yw cael eich achub. Mae'r Iesu yn dod ac mae'n dod ac yn eich gwaredu, mae'n ymestyn allan i law achos i chi mewn fath gyflwr, i chi mewn fath pydau werchill, i chi mewn tywyllwch di. Mae'r elyniaeth yma'n broblem ond yw rhyngom ni a Duw. Ond yr hyn i ni'n darllen yw bod yr arglwydd trwy fywyd perffaith yn cyflawni popeth sydd yn angenreidiol fel nad oes na elyniaeth pellach rhyngom ni a Duw. Mae wedi gwneud popeth y mae Duw yn gofyn iddo fe. Mae wedi cyflawni'r ddeddf yn ein lle ni, mae wedi'n gwaredu ni, mae'n rhoi i ni ei gyfiawnder, mae'n rhoi ei glogin i ni. Dyna beth mae'n ei wneud trwy farwolaeth ar y groes, cymerodd ein cosb yn ei lle, trwy'r atgyfodiad fe goncrodd e Satan ac fe goncrodd e effer. O, mae'r fuddugoliaeth yno ar ein cyfer ni. Ydych chi wedi ymuno yn y gan i ganu'r mawl yma? Dyma be mae'r salmydd yn ei ddweud. Mae am i bobl i ymuno yn y gan, i folianu'r arglwydd. Mae am i'r byd i ddynoliaeth i ganu mawl i Dduw am holl bendithion tymhorol, ond mae'n dyheu y byddant yn ymuno yn y gan am yr iachawdwriaeth sydd, am y waredigaeth sydd. Mae wedi ennill y fuddugoliaeth. Dyma yw'r testyn y gan. O fawl, i bob un o'r saint, maddeuwyd fy mhechodau. Dyma beth mae'r Cristion yn ei ganu dydd ar ôl dydd, sul ar ôl sul, bob oedfa, yw maddeuant pechodau. Does dim pwnc gwell na hyn. Does dim byd gwell nac yn gallu canu bod ei pechodau wedi maddau. Adnod 7, ac ai tywysodd hwynt ar hyd y ffordd uniawn i fyned i ddinas gyfaneddol. Dyna chi mater arall i ganu clod yr arglwydd. Dyna wna mewn oedfa neu falle yn eich stafell chi, mae'n eich tywys chi ar y ffordd uniawn. Dyna beth sydd ei angen, ar y ffordd cywir. Dyna beth mae'r arglwydd yn ei wneud, dyna beth fydd rhywun yn yr anialwch yn deheu amdano. O, am un i arwain y ffordd. Chi bod chi sydd dal heb gredu, mae'r angen yn arnoch chi i rywun i arwain y ffordd i chi. Y bydd na rywun, a dyma beth mae'r arglwydd yn ei wneud, mae'n tywys ac ai tywysodd hwynt ar hyd y ffordd uniawn. O, y ffordd cywir yma. O, mae yna rai yn does na yma gyda ni sydd yn rhodio ar y ffordd anghywir. Sawl un i ni wedi weld sydd yn rhodio ar hyd y ffordd anghywir. Mae'n erchill i weld. A chi'n gweld bod nhw'n cerdded ar y ffordd anghywir. I ni'n gwybod bod nhw'n cerdded ar y ffordd anghywir. Mae'r byd yn dweud, does dim ffordd anghywir. Mae'r byd yn dweud, mae hawl da chi fynd pa bynnag ffordd i chi moyn. Peidiwch gadael i'r rheini i fyny pa ffordd i chi mynd, ac maen nhw'n eich cyflwyno chi i'r ffyrdd eraill. Ond mae'n dod cylonus i weld pobl yn rhodio ar y ffordd anghywir. Dychmygwch yn yr anialwch, beth chi'n cerdded, falle tua canllath i fewn i'r anialwch, ac ddim yn gallu gweld y lôn, ac maen nhw'n troi rôl atoch chi ac yn dweud, na, peidiwch fo'n sili, dwi ddim yn credu bod chi ar y lôn. Dyma lle mae'r lôn, dwi'n siŵr bod y draw fyna, ac i chi'n gweiddi at nhw, na, dyma'r lôn, dwi ar y lôn, mae hon yn lwyb. Ond beth mae'r arglwydd yn ei wneud, mae'n eich tywys chi. Mae'n arwain eich llwybrau chi ar hyd y ffordd cywir. Mae'r lôn arall yn arwain at ddistryw. Ond fan hyn i ni'n darllen am yr arglwydd yn tywys i'r ffordd cywir. Y ffordd cyfiawn, y ffordd sydd yn arwain go iawn at y groes. At sancteiddrwydd, at Grist,
y ffordd sydd yn arwain at Iesu Grist. Dyma'r ffordd i ni'n disgrifio fan hyn, ac a'i tywysodd hwnt ar hyd y ffordd uniawn i fyned i ddinas gyfanheddol. Beth i ni'n dweud fan am yn geiriau eraill, yw arwain, mae'r arglwydd yn arwain chi at y groes i weld yr hyn y mae'r Iesu wedi wneud drostoch chi. Dychmygwch ryddhad unigolyn wrth weld y ddinas yn ymddangos yn yr anialwch. Ac yn gweld lle sydd yn llawn strydoedd a phobl a chwmniaeth a bwyd a digon a diod a digonedd o ddarpariaeth o popeth sydd ei angen. Dychmygwch yr eiliad yna, mae rhywun sydd yn crwydro yn yr ealwch ar fi'n llewygu o newyn a syched ac yna'n gweld y waliau ac y gatiau ac yn dod am y rhywun wrth y clwydi yn gweld chi'n dod ac yn dod allan i'ch cymorthwyo chi. Wel, dyna yw'r profiad dod yn Gristion. Wrth i Grist eich tywys i'r ddinas o noddfa, yr rhyddhad, y llawenydd, o'r holl gysuron yr efengil. Mae'n delio gyda'ch ofnau am dragwyddoldeb yn syth y mae'n dod. Allwch chi ddychmygu rhywun yn yr anialwch, mi fydden y peth cyntaf bydden nhw'n cael siwr o fod yw mymryn o ddŵr ni cael ei osod ar ei gwefusau. Dwi ddim yn gwybod os oedd yn beth doeth i yfed lot o ddŵr yn syth, dwi ddim yn gwybod beth fydde'r peth cyngor cywir gan feddygon, ond beth sy'n ni'n tybio, mae mymryn bach i ddechrau gyda, ac yna sip bach o ddŵr, ac yna mwy a mwy wrth i'r amser fynd yn ei blaen, ac yna dŵr ar y talcen, ac yna dŵr lawr y cefn, ac yna'r briwiau lle mae'r haul wedi llosgi, mi fydda yna rhywbeth yn digwydd fyna i orchuddio'r briwiau. Wel, dyma beth sy'n digwydd. Mae'r arglwydd yn eich tywys chi ac yn peri ar ôl yr holl amser hyn o ofnau am dragwyddoldeb. Beth sydd yn digwydd? Mae'r arglwydd yn peri fod y cysur yn dod. Mae'r ofn yn diflannu. Chi ddim yn ofni marw bellach. Nawr mae'r berthynas gyda'ch creawdwr wedi adfer, a mae'r heddwch yn dod i fewn, mae'r baich yn syrthio bant. Dyma'r darlun sydd i gael fan hyn, pan mae'r arglwydd yn eich tywys chi ar hyd y ffordd iawn i fyned i'r ddinas gyfaneddol, i'r ddinas 8 a 9, o na folia, canis e fe a ddiwalla yr enaid sychedig. Na le i foliani. Dechreuwyd y salm gyda cais i ni foliani'r arglwydd, ac yna'r adnod 8. O na fyddwn ni moliani'r arglwydd am ei ddaioni, ei drigared tuag atom. Dim dim ond am y ffaith i fod yn glawio ac yn peri fod y llysiau ffrwyth yn tyfu. Dim dim ond am y ffaith bod digon o fwyd yn ni a dillad a teuluoedd a swyddi a gariad. Mae yna le i ddiolch am rheini, ond i ddiolch i'r arglwydd am ei holl drigareddau, am ei holl fendithion, ei fod yn peri fod yr arglwydd Iesu yn maddau pechodau, yn rhoi heddwch gyda Duw ac yn rhoi bywyd tragwyddol i chi. Yr holl wythodiad, yr holl gwrwydro, y troi cefn, nag yw yn ryfeddod, mae'r Iesu dal yn ymestyn ei law atoch. Yw'r bywiol, y bar ar bywyd, a fydd yn eich bodloni am dragwyddoldeb. Wel, ein cri fel y salmydd heddiw yw, o na folianent yr arglwydd. Dyna be fyddai'n cri ni bob sul. O na fyddai pobl yn molianu'r arglwydd. Yr rhai sydd yn gwybod yn well, a'r rhai sydd yn gwybod dim. O na fyddan nhw'n dod i weld bod lle i folianu'r arglwydd. O na fyddwch chi'n ymuno yn y cor. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael. Gelwch arno tra fyddo'n agos. So byddwch chi yn dod i'r man honno. Byddwch chi yn dod i weld pwysigrwydd. Mae dyma'r un sydd yn eich tywys chi. Dyma'r un sydd yn darparu ar eich cyfer chi. Ac na fedrith y byd byth bodloni yr un o'ch anghenion chi, ond yma'r arglwydd yn dweud, mae ef yn unig sydd yn gallu bodloni. O, na folianent yr arglwydd, am ei daioni mewn maddeuant pechodau, daioni mewn iachawdwriaeth, daioni mewn bywyd tragwyddol, daioni mewn heddwch a Duw, mabwysiad y saint i fod yn rhan o deulu'r arglwydd. Dyna i chi, o, na folianent yr arglwydd am ei daioni, a'i ryfeddodau i feibion dynion, canis pam. Fe a ddiwalla yr enaid sychedig ac a leenw yr enaid newynog a daioni. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd. I ni yn diolch i ti am dy fendithion. I ni yn diolch i ti hyd yn oed am y profiad o fod yn gweld yr anialwch i ni ynddi. Ond yna i cael y profiad
ac o Dduw yna ni'n harwain ni at droed y groes. I ni yn gweddio felly y bu na rai yn cael ei tywys heddiw allan o dywyllwch y byd i oleini iachawdwriaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd felly y bu na rai yn ymuno yn y canu. Hyd yn oed yn awr y bydd y canu ar rhyw newydd wedd yn wahanol i'r emynau cyntaf ganon ni. Y bydd yr canu nawr gyda hyd yn oed mwy o foliant yn ein henaid ni gan bod na rhai wedi cael ei ychwanegu at ein plith. O Dduw, trigarha felly gweithio yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu, felly'n emyn i gloi rhif 639, pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll. Wel, nid fi sydd wedi dewis yr emynau, ac dwi ddim yn credu roddus i'r testyn hyd yn oed heddi, ond mae hwn yn addas iawn yn diwe. Pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys tra dyfnion trymion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.